Tor mate amanta i. Molo tanami tarari ma goarna. Tarari kan mangonjor. Jadi sataon antong dung mate amanta i, bangkrut ma sude usaha on. Gabe bobos ningku ma. Ijual ma jabuna on, ro ma inanta i tu Jakarta on, diboan gellengna na sada on. I do. Jadi sahat Jakarta on antong mangarentenir ma inanta on. Na jolo, nuaeng adong nang koperasi. Rentenir do. Setelah 15 taon dison antong mamora muse. Dung 15 taon, apalagi kan mulak ma antong tu huta ziarah. Amat pangledokkonna stand up comedy. Biasa do huta nami songon i. Stand up comedy. Iboan sipanganon tu kuburan ni suamina on, holan peak sipanganon tu kuburan i, tor mangandung inanta i. Nga ro be ahu amang sian kota Jakarta na ribur i. Huboan do dison da solomanmi. I ma jagal na tata na niura na tinombur i. Inna kan. Ro anakna on, sala do ma on. Ndang kuburan ni bapa, andok, inna. Inna, jago-jago do si te i. Sataon do iboan sian huta on. Patuju na ro inanta on. Iba pinda sipanganon on tu kuburan i, dokkon ni anakna i. Holan peak sipanganon mangandung muse. Amang, nga lapu 15 taon ndang hea be didai ho be on amang. Ia tung ias ma roham mangallanghon na huboan on. Ro muse anakna i, ndang, Pak, andok, andok, ndang on. Andok, nga positif be kuburan ni bapa, andok. Inna kan? I tor iba pinda muse sipanganon i. Holan peak muse sipanganon tu kuburan i, dokkon anakna, tor mangandung muse inanta i, leng mardongan emosi be. I tor mangandung muse ibana. Amang, holan alani anakmu Sirabut Tano on gabe sude ma huandungi amang, amang ni halak an. Nga dua halak be nangkin mangallanghon parjolo, ho i patoluhonna ma ho. Anak Sirabut Tano. Anak Sirabut Tano. Parjolo halak i. Nga dua halak nangkin mangallanghon parjolo. Anak Sirabut Tano. I do. Ngeri do. Nga gila dewa. Ai, nga kejadian de, Bra. Berarti ndang hea bereng ho dope haruting memang mata.